Ayah, nak minta duit beli bakso mercon. Kakak jugo nak beli pulsa. Kagek lah pulo, Lin, yang cak-cak ituan. Ayah ni lagi banyak nian keperluan. Eh, dah. Ayah, beli ke iPhone, kawan abang jago gaya, please, Ayah. Ya sudah, kagek besok Ayah ke Wong Kito Sel yang ado di PS Mall, di parkiran itu, eh. Parkiran motor, bejalan dikit, toleh ke kanan, ado pelang warna ijo, Wong Kito Sel. Nah, di sano iPhone-nyo bekualitas, baru dan second. Dan yang paling penting, biso kredit di sano, kagek Ayah kredit ke, ye. Modal KTP be, ye. Ya. Oh, oke. Nice info, Gan. Kakak! Ah, baju ini kalu dak aku yang ngambek, jadi Prasasti kalu. Ya, kakak denger-denger Ayah nak ngredit ke iPhone untuk abang. Idak, ah. Siapo yang ngomong? Oh, ya sudah, men dak nian.